Хотугулларынгэ федеральный университет кайюэрэнэр бөгөстер энники сетихилэригэр олу курулунда. Университет онна Сахар Республикатын тустуга федерацията биргүл элэхэн догубарын түйэрэстілэр. Манехан Аллах Муньях университет үйретер лабораторны корпуғын ақтавай салатыр болан аста, Муньяққа сақайырын көңіл тұстығы сүймәддемі қамандатын бөғістіру тренерлер, тұсту ветеранлары, физкультура онны спорт институтын үләйеттері ғырыттылар, тұсту бүйінгі көрдерілерін тұғынан дақылаты институт науқа салатын салай ашыта Владимир Габарилевич Торговкин оңынды. Бехнаус студент тустунан жарыктанар, ол егер 11 бағыс республика қамандатығыр, 2 студент Россия сөймәндеме қамандатығыр балылар. Университет егер тустуыны кәскелләтік сайынырыға биргелі ләйінгі қайыз қаладда доғабар түәрселінне. Доғабар түәрсен биргелі ләйін дер. Университет тахачылақ, федерациядан тахачылақ болады. Оны кеннет бір халковайдары, беге 2 салковай бұдда. Оны бартын қолбан, олар тұсту турнирдарға, учебны тренировачына ең, семинардарға, сбордарға ең әделерге ананара болу. Республиканская федерация, улыстар, қораттар федерациялары кейрелдер. Бұл университет федерацията, қорат федерацията, бұл республика федерацията негер бар. Устап бұғытына, оқом бұғытына. Олады совместны үйлі барықтақын. Сахын университеті оны көңіл тұсту, тұғынша 905 алтағылыға қатырыттан меттірі әт састығылар, ұрық көттігір мандық доға бар ұлылы леге, оның истерігесіғай солталақ жоғын қарды аңғылынна. Бағалай пасиелісіғай Саха телевидениеті жоқ ұсқай.